es lo que quieres ser. Vamos, decídete y ven. Dinosaur King serás, lo vas a ver. Vamos, decídete y ven. Las cartas tú vas a controlar y a grandes bestias dominar. ¡Tinde! Ya están, mira los dinosaurios a montón. Terminó la extinción, rugen ya a viva voz. Ya están cerca, ten valor. Pasado en el presente. Ya el tiempo ha vuelto atrás. Unos fósiles geniales. Solo uno el rey será. Dinosaur King es lo que quieres ser. Vamos, decídete y ven. Dinosaur King serás, lo vas a ver. Vamos, decídete. Dinosaur King. ¡Ronquidosaurio! Aquí no hay quien duerma, ¿verdad, Ash? Buenos días a todos. Rex, ¿hacen unos lanzamientos? ¿Qué te pasa, menuda cara? ¿Tú crees? No he podido pegar ojo con el ruido de la calle. Yo no he oído nada. ¿Qué ruido? ¿Qué? ¿Me estás diciendo que no has oído a esas taladradoras que no han parado en toda la noche? Pues no. ¿Y tú, Chomp? Pues, qué envidia me das. Ya me gustaría ser capaz de pasar de todo lo que ocurre a mi alrededor, como tú. Ya ves, y Chomp también durmió bien. Va, ¿por qué te preocupas, Rex? Es un ruidillo. ¿Qué más da, hombre? A mí sí que me importa. Y si no fueras tan empanado, también a ti. Ah, sí, pues al menos no soy un tiquismiquis. No, lo que eres es un zoquete que no se entera de nada. Muy bien, se acabó a comer. Perdona por haber dormido bien. Duermes tanto que un día vas a hibernar. Es importante al menos dormir 10 horas, ¿a que sí, mamá? ¿Podéis calmaros al menos mientras coméis? Os va a acabar doliendo la tripa. Vale, pero empezó Rex. No fuiste tú. Terminad de desayunar. No me gusta nada este sitio. ¿Seguro que es aquí? Según el Dr. Z, se ha detectado un anquilosaurio en esta zona. Eso me tranquiliza. ¿Te refieres al pirado que siempre acaba reventando el laboratorio? ¡Ese es nuestro intrépido jefe! Busquemos, no podemos volver con las manos vacías. ¿Qué es eso? ¿Será un trozo de un antiguo vagón del metro? ¡Es un dinosaurio! Mal, casi me arranca la cabeza. Así podré seguir dándote capones. ¡Venga, vamos a pisarle los talones! Pero es que los tiene muy altos. ¡Es una frase hecha, Rhys, ¿dónde está el dinosaurio? En los subterráneos de la ciudad. ¿Y el Dr. Taylor? No sé, dijo algo sobre un asunto muy importante. Pues no he visto a papá en toda la mañana. ¿Y te das cuenta ahora? Ya está otra vez Max el empanado. ¡Retíralo, Rex! ¡No es verdad! Pero sí es evidente. Discutís más que mi hermana Rhys y yo. ¡Vale ya! ¿De qué hablaba Zoe? No tengo tiempo para sus tonterías. Luego se va a enterar. ¿Creéis que todo eso lo ha hecho el dinosaurio? Creo que intentó salir a la superficie, le dio miedo y volvió a meterse bajo tierra. Vamos a buscarlo. Max, tú ve por ahí y yo iré por aquí. ¿Por qué no vamos todos juntos? Porque supongo que Max no querrá ir con un tiquismiquis. ¿Cómo lo sabes, Rex? Vamos, Chomp. ¡Vamos, Ash! Esto es ridículo. Oh, Max, espera, voy contigo. Bienvenidos a nuestras grandes rebajas. Únicamente hoy encontrarán material de aventura a unos precios tan bajos que prácticamente está regalado. Tiempo esperando este día. Ya pueden realizar sus compras. ¡Quita de ahí! ¡El primero se lo lleva, amigo!
¡Una dinoparrilla de infrarrojos! ¡Qué tienda de dinosaurio más cuca! ¡No me lo puedo creer! ¡Mi propia almohada de huevo de dinosaurio, sí! Gracias, señor. Hasta el próximo año. ¡Hasta otra! ¡Vaya gangas! ¿Eh? ¡Ah! ¡Es un anquilosaurio! ¡Qué pasada! ¿Por qué no habré traído el lazo? ¡Dinosaurio, ¿dónde estás? ¡Sal de ahí! Aquí huele un poco mal, ¿no te parece? ¿Ah, sí? Pues qué raro. Yo no huelo nada. ¿Qué? Ahora entiendo perfectamente aquello de empanado. ¿Eh? ¿Decías algo? No he dicho nada. ¡Hey! ¡Ahí está! Parece un anquilosaurio. ¡Vamos! ¡Ah! ¡Esperad! ¡Esos niñatos ya nos están siguiendo! ¡Ja! ¡Hasta aquí habéis llegado! Eso es lo que tú te crees, vieja. Es muy difícil ¡Calma! ¡Recuerda los ejercicios de respiración! ¡Ese dinosaurio es nuestro, así que marchaos! ¿Qué dices? Hemos venido por el dinosaurio. ¡Vamos, Chomp! ¡Eso nada, monada! Creo que ha llegado la hora de aumentar la presión. ¡Es muy fuerte! ¡No hay modo de pasar! Si no la podéis atravesar, ya os podéis largar. ¡Vamos! ¡Volved! ¿Podemos pasar por otro lado? Si lo intentamos por arriba. ¡Ay! ¡Anquilosaurio! ¡Mira! ¡Es mi padre! Será mejor que finjas ser un perro. Muy bien, vamos, perrito. Sé buen perro y no ladres. Desde aquí podremos buscar al dinosaurio. ¿Dónde estamos? Vaya, ¿qué pasa ahí delante? ¿Es que se ha derrumbado el túnel? ¿Qué es eso? ¡Yo me largo! ¡Ah! ¿Qué hace aquí ese monstruo? ¿Qué pasa? ¡Oh! ¡Es un anquilosaurio! ¡Oh! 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 ¡Oh, no! ¡El dinoholder! ¡Ah! ¡No pasa nada, Ash! ¡Tú sujétate a mí! ¿Eh? ¿Qué pasa ahora? Es asombroso lo cómoda que va una cuando escucha buena música, ¿no os parece? ¡Genial! ¡Es la Gan Alfa! ¡Oh, otra vez! Ahí hay otra de esas garrapatas. Por fin una excusa para parar. Podríamos tomar un picolado. En cuanto capturemos al anquilosaurio, al niño y a su dinosaurio, ¡Ed, manos a la obra! ¡Vamos a Italia! ¿Has oído eso? Sí, parece que hay un combate en alguna parte. Veamos dónde es. ¡El Colchania es el mejor! ¡Es un crack y un campeón! A ver si podemos llegar a la cabecera del tren. ¡Viene otro dinosaurio! ¡Oh! Ojalá tuviera el dinoholder. ¡Ash, ¿a dónde vas? ¡Ash! ¡Vuelve!
¡La garrapata se nos escapa! ¡De eso nada! ¡Girosaurio! ¡A por ellos, Tank! ¡Buen trabajo! ¿Pero dónde está? Parece que Tank ha incrustado al anquilosaurio. Oh, ¿no sabes que da mala suerte adelantar el resultado del combate? ¡Vaya pasado! El anquilosaurio ha utilizado el ataque topo. Pues sí que es duro. Pregúntale a Tank. ¡Ay, no podemos perder tan deprisa! Oh, ¿qué ha pasado? Es culpa tuya por agorero. Id a por la vagoneta y traedla aquí, ¡vamos! ¡Cómo pesa! Bueno, ya basta, se acabó el recreo. Debemos capturar un dinosaurio, así que dejad de hacer teatro. ¡Max, mira! ¡Me las vais a pagar! Anda ya, ¿vosotros otra vez? Creía que os había ahogado en la alcantarilla. ¡Arriba la música! ¡Oh, no! ¡Vamos tras ellos! Ah. ¿Qué pasa? ¡Mira, Zoe! ¡Es el Dino Holder de Rex! ¿Estás bien? Me has asustado, colega. Lo siento. Si no se me hubiera caído el Dino Holder. Estoy orgulloso. Qué fuerte cuando atacaste al anquilosaurio, ¿verdad? Muy bien, colega. El metro debe sonar más fuerte, ¿no? De modo que supongo que el anquilosaurio también ha dormido tan mal como yo anoche. Menos mal que Max no puede oírme porque se burlaría de mí. Bueno, vamos a buscar una salida. ¡Hola! Anquilosaurio! ¿Dónde estás? ¡El metro! ¡A correr! ¡Ahí está! Os dije que si empujábamos la vagoneta más deprisa, lo alcanzaríamos. El esfuerzo ha tenido su recompensa. ¿El esfuerzo de quién? ¿Qué más da? ¡El esfuerzo! ¡Ah! Así es como los vaqueros hacemos las cosas en el rancho. Tú nunca has estado en un rancho. Bueno, pero llevo muchos vaqueros. ¡Yeah! Esto es demasiado fácil. Parece que la mejor forma de seguir a un dinosaurio es pillarle por la cola. ¡Bien, Alfa, bien! ¿Qué es eso? ¡Quita la música! ¡No puedo! ¡Está roto! ¡Ah, menudo estruendo! Claro, ese pobre dinosaurio solo intenta huir del ruido. ¡Vamos, Ash! ¡Ese estúpido dinosaurio nos va a romper el super mega equipo de música! ¡Menos mal que es alquilado! ¡Pero con cargo a mi cuenta! ¡Mirad eso! ¡Esta es la nuestra! En cuanto salgamos tendremos espacio para utilizar a Terry. Menos mal que ha parado la música. Por fin ha vuelto la calma. ¿Ah, sí? ¿A esto lo llamas calma? ¡Es un dinosaurio! ¿Oíd? ¿Creéis que mueve la cola como un perrito porque está contento? Algo me dice que no. ¡Ahí está! Oye, esta vez no quiero que lo ataques, ¿vale? Atrás, todos atrás, por favor.
¡Genial! ¡Gracias, Max! ¡Vamos, Ash! ¡Activosaurio! ¡Vamos, Carnotaurio! ¡Acaba con él! ¿Listo, Ash? ¡Adelante! ¡Oh, no! ¡Ash! ¡Tú puedes! ¡Aguanta, Ash! ¿A dónde ha ido? ¿Pero qué habilidad es esa? Creo que está malherido. ¡Carta de habilidades! ¡Adelante! ¡Ciclón! ¡Muy bien, Ash! Y ahora tenemos la carta de dinosaurio y la de habilidades. Sí, Ash, hemos ganado gracias a ti. Los gusarapos capturan al anquilosaurio y nosotros aquí colgados como trapos. Se suponía que ese dinosaurio era nuestro. ¡Quiero volver al suelo! ¡Úrsula! ¿Qué quieres ahora? ¡Cuidado con lo que deseo! Él tan solo quería calma y tranquilidad. No soportaba el ruido de la ciudad y se metió bajo tierra, pero abajo había el mismo ruido. Por eso estaba tan furioso. Puede, pero ¿cómo rayos se te ha ocurrido? Porque el anquilosaurio es un poco tiquismiquis, Max? No, que va. Perdona lo de antes. Creo que me he pasado cantidad. Tranquilo, gracias por recuperar mi Dino Holder. Siento haberte llamado empanado, no lo eres. Todo perdonado, ¿vale? Sí. Bien, así me gusta. Los amigos no discuten. ¡Hola, chicos! Papá, ¿dónde estabas? He visto el combate. Rex, lo has hecho muy bien. Gracias. ¿Qué lleváis? ¡Algo muy emocionante! ¡Espera y verás! ¿Esto era tu asunto importante? Pues claro, son piezas de coleccionista y he hecho una cola interminable, así que ten cuidado. Tranquilo, lo tendré. ¿Pero qué haces? Si lo rompes tendré que esperar todo un año para conseguirlo otra vez. ¿Queréis dejar de hacer ruido? Me alegro de que Rex esté dormido. Los niños necesitan dormir para ser grandes. Pues yo seré enorme, mamá. Pues si Paris y Chon siguen durmiendo como ahora, ¿os imagináis hasta dónde pueden llegar? Dinosaur King es lo que quieres ser. Vamos, ven, decídete y ven. Dinosaur King serás, lo vas a ver. Vamos, ven, decídete y ven. Basado en el presente. Ya el tiempo ha vuelto atrás. Unos fósiles geniales. Solo uno el rey será. Dinosaur King serás, lo vas a ver. Vamos, ven, decídete y ven.